Karakalpak Mount Pictures. Saǵınbaydıń túsi. В фильме «Men tiymesem, sen tiyme», durıs pa? Awa da. Áy, qáydem-aw. Oylanıp kóreyik. Smart Cinema xızmette boldı. Ay, mınaw naǵan iyt, ya? Ay, mına iytten sıyırlarıma óte almay turman-aw. Ya. Mınaw biziń iyt pe, ya bóten birewdiń iyti me? Oybo, sıyırlarıma óte almay turman-aw. Bahrambay! Ay, sobala bile me mına iyttiń tilin? Oy, oy, kiyatır ǵoy, ya? Oy, oy. Jetay! Oy, oy, mına balalardı-ay, bala. Ey, Allası bergenler, ey, Allası bergen, aynanayın, aynanayınlar. Ne qıldıńız, oqıwǵa bardıńızlar ma? Awa. 5 alıp keldiń be? Awa. Aynanayınlar, aynanayınlar. Yaqshı, yaqshı, yaqshı. Báriń, báriń. Ey, aqmaqlar seniń! Mına mallarǵa qaramaysızlar ma? Jatırsızlar, ya? Ey, sen nege jılap otırsań, ya? Ow, sen! O, mınaw berman. Ey, saǵan aytıp atırman. Mına kinoǵa jılaǵansha qatınıńdı alıp kelmeyseń be? Ey, balalardıń anasın alıp kelmeyseń be, ya? Ey, berman qara. Ey, tursa! Oy, oy, ne boldı, aǵa? Ne boldı? Ya! Ne boldı? Jatırsań ǵoy júdá. Ey, tura! Haw, aǵa! Áy, ne qılıp jatırsań júdá ma? Uyıqlap qalǵanman, aǵa. Nege uyıqlaysań? Shańqay tússe adam hám uyıqlay ma eken? Áy, mına jaqta jumıs ketip atır. Á? Áy, men júrmen ana jaqta qırılıp. Áy, shıq bılay. Áy, men sizler menen bir jaqsılap sóyleseyin. Má, aǵa. Áy, ne jatırsıńız, aynanayın, ya? Áy, sen kino kórip ne qılıp jatırsań, ya? Áy, aqmaq seniń. Áy, láwzedey bolǵan. Áy, sen bir oylamaysań ba? Matiz degeniń azannan qara keshke deyin anaw quyashta qalǵan. Sol Matizge suw beriwge bolmay ma? Biyshara shóllep qalǵan. Aǵa, Matiz suw ishpeydi ǵo. Ne Matiz suw ishpeydi? Anaw suw ishe me, ishpey me, anaw, oy-bo. Ar jaǵındaǵı eshkini aytıp atırman. Men mına eshkilerge suw berdim, jem berdim. Ey, mına eshkilerge qaramaysań ba sen mına? Ey, sen iyt! Ana iytti qayaqtan ákeldiń sen, ya? Á, bara almay qaldıq ǵo, ana malǵa suw bereyik desek, ya? Haw, iytti baylap qoyıppan ǵo, aǵa. Baylap qoyıppan? Sonda meniń aldıma baylap qoyasań ba? Sonda ol maǵan asılıw kerek bolsa, ey, ne dep bılshıldap tursań? Iytti joq qıl ana. Á, sóytip ana mallarǵa suw ber, yaqshı ma? Yaqshı, aǵa, yaqshı. Ey, sen! Sen qashan úyleneseń, ya? Ey, qoyshı, úylenbeymen. Úylenbeseń, aǵashqa úylene ǵo, qaraǵım. Onda maǵan úyleneseń be? Kimge úyleneseń? Shıq bar. Áy, tur, á! Alla bergen qızım. Bar, balam. Atańa shay áke, aynanayın. Kinosı qayaqta edi? Ehe, ehe. Qayaqqa ketip qaldı bul, ya? He, mınaw eken. Paqsadan ketedi. Mınaw kiyatır ǵo, bala, ya? Adamlardıń arasınan kiyatır. He, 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 he. Ana, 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 áne, áne. Urajaq ay, urajaq ay. He, he, he. Ey, qızıq emes eken ǵo. Ne eken desem, tartpaytın kino, soǵan hám jılap. Ata, shay ap keldim. Házir, házir, qoyıp kete ber, qızım. Qoyıp kete ber, qoyıp kete ber. Hay, hay! Oy-bo! Oy-bo! Oy-oy, tús degen. Bastırıp qappan ǵo, bala, ya? Bay-bay, bala. Mına baǵanaǵını ele quwıp júr me? Oy-bo, bala. Ey, qızıq emes eken ǵo. Ata! Ata! Haw, shıraǵım. Haw. Ájapam jigit ákeldi. Haw. Haw. Hey, ne deydi? Haw, ne deydi? Hey, júr, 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 júr. Qáne, haw, ata, haw, júr, men tápishkemnen kiyip alayın. Oy, oy, qayıl emespen. Maǵan baqıradı. Qayıl emespen. Aynanayın. Qayıl emespen. Haw, ata, oy, oy, qashlap keteyin, mına adraspan túsip keter, haw. Aynanayın, aynanayın. Awa. Haw, toqtap tur. Taqıyasın kiygiz basına, aynanayın. Haw, mına taqıyań, taqıyań oń bolsın basıńa. Yaq, haw, kiymeymen, má. Haw, haw. Yaq, qayıl emespen, qayıl emespen, haw. Qoy, shıraǵım, qoy. Haw, awa. Haw, bajeke, haw, men hám saǵan qusaǵan waqtımda ǵırıshtay jigit edim. Haw, awa. Haw, mine, ábendey мощный bolıp jasap atırman ǵo. Haw, men hám oy-oysam jılap edim. Haw, taqıyanı basıńa kiyip al, baxıtlı bolǵaysań, shıraǵım. Háy, kúyew balam, mına kúttire bermey, bosaǵaǵa iyildirip kirgizeyik. Haw, awa, ata. Háy, haw, mına bajeke, haw, mına xalıqtıń úrp-ádeti degendey, haw, mına bosaǵaǵa bir iyiliwiń kerek. Yaǵnıy aytqanda, mına 20 márte ánjumani. Hay, 15 hám boladı, qıynamasa, aynanayın. Aw, 10 bolsa da boladı. Aw, men ne dep atırman? Aynanayın, aynanayın, baxıtlı bol, shıraǵım. Jaslıǵım yadıma túsip ketti ǵo. Aynanayın. Boldı, boldı, boldı. Mına kúyew bala sharshap qaldı. Ishke kirgiz kúyew balanı. Kúyew bala. Mına kúyew balanı ishke kirgiz, aynanayın. Hey, mında kel. Haw, ata. Ay, mına qońsı-qobanıń bárine xabar aytıp shıq. Orazbaydıń qızı jigit ákelipti de, qaraǵım. Bar, bar, aytıp shıq. Yaqshı ma? Haw. Hey, mına truba ne qılıp jatır, ey? Qoy, ishke aparıp qoyayın. Jańa bala ele kelmedi me? Yaq. Yaq. Ya? Yaq, yaq. Baǵana jiberdim ǵoy, ya? Ey, ne bolıp qaldıń? Amanlıq pa eken, ya? Way, wow. Qorqayın dedim, ay bala. Mınalar kim, bala, ya? Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Qalaysız, aǵa? Aha. Harmań, ana náhán Itibar Turǵanbay aǵanıń úyi usı ma? Itibar deysiz be? Awa. Ey, sizler meni mazaq qılıp turǵan joqsız ba? Baǵana iytti joq qıl demen, iyt atalıp ketetin boldı ma? He, kimsizler ózi? Bizler, aǵa, xabarshımız. Aha. Jańa Dáwlet degen balańız bar eken. Solay ma edi? Dáwlet degen balańız bar eken. Awa, awa. Sonı biziń qızlar alıp qashıp ketipti. Ne qıl deydi? Áy, bir mańlayıń qurǵan. Ásterek keliń de. Kim bar? Kim bar? Kim bar? Áy, kim bar, áy? Áy, kim bar, áy? Áy, kim bar, áy? Ítsha! Ítsha! Áy, ne bále asqırıp kettińiz? Háy, kimseń, áy? Al sen kimseń? Háy, men Orazbayman. Al men Qorazbayman. Seni shoqıwǵa keldim. Tınısh. Háy, kimseń, áy? Bastı qatırmasa, kimseń? Kim bolayın? Túsindirse, aytsa. Haw, aǵa, tap házir usı úyge kúyew bolıp túsken balanıń ákesi bul. Awa, ákesi ǵo. Yaǵnıy qudańız, quda, quda. Qudańız boladı. Aw, ishkerilemeysiz be, quda? Ishkerilemeymiz, sırt kerlep tura beremiz. Shaqır ana shesheń, ana ele. Shaqır. Kim aǵa? Awa. Qanday haqısı bar? Awa, ol biziń úyge. Ha? Ne qılıp meni? Ha? Boldı, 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 qoya ǵoy, boldı, boldı, boldı. Ózińdi bas. Solay ma? Boldı, boldı, boldı. Boldı. Ay, ótirikke, risovkaǵa baqırıp atırman aw. Ey, papa. Ya, papa, taslap kete bereyik pe? He, nege? Úyleri ájayıp eken da, papa. Arası, ya? Мощный eken. Мощный eken, ya? Awa. Ey, toqta! Tınısh turıń endi. Ne onshama kórmegendey bolıp, bar damlı adamlarday bolıp. Ey, men sizlerdi ash saqlap atırman ba? Antalay bermeń. Ey, papa. Shańaraǵı degen zor eken, ya, ana lyustrasına. Oy, oy, bala, ya. Ho, oy, bala, astagfirullah. Ne boldı? Óziń ustasa. Hay, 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 bala. Ózińdi bas. Hay, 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 hay. Ózińdi bas, ózińdi. Shaqır. Shaqır, e. Ápke kelse ana, bala. Shaqır ananı, ápke. Áp kel. Qáne, júre ǵoy, aynanayın. Quda, minekey balańız. Ey, aqmaq seniń. Ne qılıp júrseń? Alıp qashıp ketti. Ey, alıp qashıp ketse ne? Kete bereseń be? Zorlap alıp qashtı ǵo. Jaz, sekirtip jiber. Звонок et tiyisli jerlerine. Ey, bizler barmız ǵo. Mınaw ne basıńdaǵı? Taqıya. Taqıya? Úyde náhán waqıya. Qırılıp atırmız seni izlep. Mına eki jerden qaytıp kelgen aǵańnıń ne húrmeti joq pa, ya? Papa, qoyshı. Ne qoyshı? Ne ótirik pe? Ishlańkidey sozılıp alıp, bir-eki jerden qaytıp kelip meni kúydirip otır. Qoya ǵoyshı, papa. Qoyshı. Gúlam eshki, yaqshı-aq. Yaqshı, bir-eki jerge barıp azǵantay úy kórgen. Al yaqshı, mınaw, mına ar jaǵıńdaǵı aǵań ne, mine, mákirshiktey bolǵan. Плотный otırıp qalǵan aǵańnıń húrmeti joq pa, ya? Плотный emes, papa, полный jatıp qalǵan. Ya ótirik pe? Sonı aytıw shárt pe edi? Shárt pe edi deydi. Shárt! Ey, aqmaq seniń. Qashan sóyleseseń ana qızıń menen? Sóylesemiz ǵo. Ya, bar, mına aǵalarıńnan keshirimdi sora, bar. Kimdi basınasań, e? Saǵan aytıp atırman, kimdi basınasań? Ey, sen aǵalarıńdı sıylamaysań ba? Meni sıylamasań, sıylama, yaqshı. Bir-eki jerge barıp keldim. Aw, eń qurmaǵanda, mına esik kórmegen aǵańdı sıylasań, aqmaq. Sonı aytaman-aw. Ne, qatınsırap ólip baratsań ba? Qatınsırap ólip baratsań ba? Má saǵan. Ana, mına balanı alıp qashqan qızdı shaqır. Shaqır. Shaqır qáne, shaqır. Shaqır, awa. Shaqır. Hey, hey, hey. Mına jerleriń awırmadı ma, balam? Ey, yaǵaw, jaqsı aǵa. Awa, ótirikke qılıp atırsız ǵoy, ya? Awa, awa. Bahram ajaǵa, sen ne tormozıń shıǵıp tura bereseń? Ana Alisher ajaǵam uqsap urıp tepkilemeyseń be? Sonı aytaman-aw. Qattılaw. Áste sóyle, áste, qattıraq. Ásten, ásten. Esitip qoymasın, áste sóyle. Sen de qattıraq ne tewmeyseń? Sabap, sabap. Aynanayın, mayrılıp qalarsań, yaqshı, boldı. Qalay, jańa qızdıń jaǵdayı? Qayerde isleydi? Aw, jaqsı, jaqsı jerde isleydi eken. Solay ma? Apasam jaqsı jerde isleydi eken, awa. Úylerin kórdińiz ǵo. Awa, awa, moshnıy eken. Papa, sizge mashina áperetin boldı. Ne deydi? Mashina deydi? Sizge Jentr áperejaq. Jempir? E, qoysa, jempir degende tıǵılıp atır. Ne ol? Tapqan qızıń bar ǵoy. Ey, haw, aǵa, jempir emes, Jentra, mashın, mashın. Jentra degen mashina ǵo. Qanday eken cveti, cveti? Ay, cvetin ne qılasań, aynanayın? Boyalmasa da boladı. Ózim háklep kraskalap alaman. Aynanayın deydi. Qanday haqlarıńız bar? Ey, joq bolsa, joq bolsań, a? Ey, joq bolsa, ey. Какой-то ana bir qaytasań. Qaytasań, boldı. Qaytasań. Bilmeymen, ana qız benen sóyleseyik qáne. Quda, mine qızım. Awa, mine. Solay ma? Keldi me? Awa, awa. Tura berme, kelse qaqayıp. Sálemlespey me meniń menen? Sol ǵo. Sálemles, sálemles. E, durıslap sálemlesse. Hey. Ástene. E, blok qoyma. E, aynanayın. Tiygizip almaysań ba? Aynanayın. Jańaǵı biziń Нормальный eken. balanı alıp qashqan qız qaysısı? Men emes. Men emes. Ew, sen ǵo. Men? Ha, men bolsam men. Ha, way, way, men ne dep bıljıraqlap kettim? Haw, sen! Alıp qashqan sen! Ha, mına hesh bolmasa mına balanı alıp qashatuǵın oyıń bar eken. Haw, sonday mına aldımızdan ótip, haw, kerek bolsa dım jaqsı áke-shesheń bar eken. Durıs. Haw, qolına bir saǵat salıp, Sol ǵo. qolına bir júzik salıp, moynına sep, neǵıp bolıp belgilep ketpeyseń be? Ha, men otırar edim. Mına adamlar ne degen, ya? Awa. Mına Saǵınbaydıń balasın pálensheniń qızına ayttırıp atır, uzatıp atır degen ne degen sóz, ne degen abıray, ne degen ósek, dáryaday ósekler ǵoy. Al, yaqshı, alıp qashsań, alıp qash, aynanayın. Ha, úyge qayırılıp ketip, ana qolındaǵı trubanı taslap ketpeyseń be? Haw! Ayttım saǵan, trubasın taslap keteyik dep. Haw, krannan suw ketip, qırılıp ólip atırmız. Haw, quda, mına úydegi truba sizlerdiki me edi? Ha, bizlerdiki me ne? Ákeńdiki me edi? Haw, dvoynoy qıp qaytaramız, quda, dvoynoy qıp qaytaramız, dvoynoy. Dvoynoy bolsın ba? Yaq, yaq, qossın. Ya, ya, qossın, qossın. Qosadı ekenbiz, ya? Úshaynoy qılıp qaytarasań, aynanayın. Ha, boldı, boldı, quda, bejeremiz. Úshaynoy qıp qaytaramız. Úshaynoy. Qoya qoyshı, ózi kittay nege? Hay, qoy, bere bereyik, bere bereyik. Endi truba máselesi sheshildi. Yaqshı. Qızıń taǵı mına iship-shegip, biziń balanı sabap taslap, mayırıp taslap, bir-eki balası menen qaytıp kelip otırmay ma? Yaq, yaq, quda. Yaq, yaq, yaq. Yaq, yaq, yaq. Awa, awa. Solay ma? E, solay bolsın. Ózim mına qaytpadan kúyip otırman. Taǵı mınawım qaytıp kelip, gileń jańa balalardı jıynap, gileń qaytpalardı jıynap, úyimdi detsad qılıp otırmay, aynanay. Bolmay ma? Yaǵaw, quda. Haw, qızım ishpeydi, shekpeydi, tek arasında nasıbay atadı bolǵan. Haw, aǵa, ne qıl dep atsań, aǵa? Aǵa, nasıbaydı apam da atadı ǵo. Ey, ey, aqmaq, ne dep tursań? Ana apańnıń nasıbay atqanın aytpa. Ey, shesheń aladı, qaytpa. Ey, japsa awzıńdı. Tınısh tur. Al, yaqshı, qudeke, biz onda júremiz. Al, yaqshı. Ilay, awmin. Haw, ishkerilemeysiz be, quda? Ha, oyaǵı da bar eken-aw. Oyaǵım bar eken-aw. Qáne, ishkerile, júriń, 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 júriń. Qáne, júre qoyıń, aynanayın. Júre qoyıń, júre qoyıń. Ha, ha, haw, ay, wow. Astapırlla, bala qızdı. Qızǵa, ha. Ay, wo. Oy. Hay, túsi, hay, bala. Uyıqlap qappan-aw, ya? Mınaw oń ba ya mınaw túsim be? Mınaw ózimniń úyim ǵo, bala, ya? Astapırlla, astapırlla. Uf, mına bir shay, shayım suwıp qaptı ǵo. Astapırlla. Ne deydi? Tús hám qızıq boladı eken-aw, ya, adamǵa. Er balanı qız bala alıp qashadı degen, ya? Aw, Quday saqlasın, bala. Áy, ońımnan kelmesin. Biraq ońımda balam qızdı ákelsin, ya? Al boladı, yaqshı. E, Alla, oy, o, bala. Áy, shuqlap ele tiyise bereyin, ana balam. Úylenip qalar balalarım, ya? Qoy, mal-halǵa ot-shóp bereyin. Barayın jumıslarıma. Oy, o, mına televizordı óshireyin. Ele sol tursı baǵana kino. Al mınaw meniń ózim, yaǵnıy Saǵınbay Ayımbetov, Dáwletbay Atamuratov, Ájiniyaz Qosımbetov, Alpısbay Amaniyazov, Bahram Maqsetbaev. Al mınanıń qarızı bar. Ay, keyin beremen dedi-aw, Alisher Ermámbetov, Dástegúl Kenjebaeva, Altınay Berdibaeva hám de Alfina Mahmudova. Al mınalar ne qılıp júripti? Ay, familiyasın bilmeymiz, telefonnan almay sorayıq desin. Ay, syomkada bar. Mınaw usı úydiń eshkisi. Eshki Eshkibaev. Qaraqalpaqbaev. Al, húrmetli tamashagóyler, mına Jeki Channıń kinosı tamam bolǵannan keyin sóytip kórsetetuǵın kinolar qaytıp qalǵan. Bizler hám sóytip kórsetip atırmız. Qaytadan úy qurayın ba? Bılay ǵoy bizlerdiń kúldirgimizshe. Qol mınanday qısıp alsın, mınanday. Qol mınanday qısıp al, mına. Endi familiyası qasımda shıǵadı ǵoy, atı shıǵadı ǵoy. Kettik al. Qayta, qayta, qayta sálem ber, qayta sálem ber, qayta sálem ber. Sálem ber. Sálem ber, sálem ber. Túsirdim jańa, shaqır, shaqır. Túsirdim, qaytadan. Давай, kettik. Kettik. Mına nege qaray bereyik? Mına ǵoy, sol qaray ber. Shaqır, shaqır. Bılay dizilip otırsın, yaqshı ma, Alpısbay? Saǵan barıp sálemlesedi. Altay, birinshi kelip sálemlessin, sodan keyin. Altay, sen tursań, Alpısbay.